Via Latina est longa, sed Medus, qui via Latina Tusculo Romam ambulat, fessus non est, nam is ambulat ad Lydiam amicam, quae Romae habitat. Lydia Medum amat et ab eo amatur. Medus cantat. Non via longa est Roma. Medus autem solus ambulat, itaque id quod cantat a nullo auditur. Via quae est inter Tusculum et villam Iulii non tam longa est quam via Latina, sed servi quattuor, qui Tusculo ad villam ambulant, fessi sunt, quia lecticam et saccos portant. Duo servi, Davus et Ursus, lecticam cum domino portant. Saccos portant Syrus et Leander. Iulius, qui lectica vehitur, servos videt fessos et imperat. Ponite lecticam in via, servi. Servi fessi lecticam in via ponunt, neque iam ambulant. Syrus et Leander saccos ponunt. Phew. Via longa est ab oppido ad villam. Non longa est via, sed sacci magni sunt. Tu saccus es parvus. Ecce, saccus meus magnus. Davus autem lecticam cum domino portat, non saccum. Davus non solus, sed cum Urso lecticam portat. Neque vacua est lectica, dominus non tam parvus est quam saccus tuus, Syre. Iulius, qui Davum fessum videt, imperat. Iam saccum Syri porta, Dave. Urse, sume saccum Leandri. Agite, Syre et Leander, lecticam portate. Servi parent. Davus et Ursus saccos sumunt, lecticam sumunt Syrus et Leander. Iulius imperat. Ambulate, servi! Iam rursus ambulant servi, Syrus et Leander lecticam cum domino portant, et sacci portantur ab Urso et Davo. Ursus saccum magnum portat, saccus parvus a Davo portatur. Iam Davus non tam fessus est quam Syrus. Via longa est ab oppido ad villam. Davus ridet. Cur non ambulat dominus post lecticam? Dominus fessus vehitur, non ambulat, quia non est servus. Et servi fessi ambulant non vehuntur, quia domini non sunt. Num fessus est dominus, qui lectica vehitur. Tace, Leander! Dominus te audit! Iulius stertit. Ecce, dominus iam dormit, quia via longa fessus est. Is me non audit. Verba servorum a Iulio non audiuntur, nam dominus fessus iam dormit in lectica. Dominus qui dormit a servis non timetur.